Bonjour et bienvenue sur notre chaîne YouTube Versets bibliques puissants, le lieu où nous brisons ensemble les chaînes de nos blocages pour libérer notre plein potentiel. Ici, c'est tout sur le dépassement de soi, la croissance personnelle et professionnelle et la créativité sans limite. Que vous soyez ici pour trouver l'inspiration, apprendre de nouvelles stratégies ou simplement pour sentir que vous n'êtes pas seul dans vos luttes, vous êtes au bon endroit. Nous explorerons ensemble des techniques éprouvées, des histoires inspirantes et des conseils pratiques pour vous aider à surmonter vos peurs, procrastinations et doutes. De la prise de parole en public à la conquête de votre prochain sommet professionnel, jusqu'à libérer votre créativité, nous couvrirons tout ce dont vous avez besoin pour avancer. Rejoignez notre communauté de briseurs de chaînes. Ensemble, nous sommes plus forts, plus audacieux et inarrêtables. N'oubliez pas de vous abonner et d'activer les notifications pour ne manquer aucune de nos vidéos. Votre voyage pour briser les chaînes commence maintenant. C'est parti! Ô Seigneur mon Dieu et mon Sauveur, toi qui règnes sur tout, visible et invisible, je me prosterne humblement devant toi, conscient de ta puissance infinie et de ta miséricorde sans limite. Dans ce moment de prière, je viens te demander protection et libération face aux chaînes des complots ourdis par mes ennemis, qu'ils soient de chair et de sang ou des esprits malveillants. Devant toi, je me tiens, un enfant de ta création, reconnaissant ta souveraineté et ton amour infini. Aujourd'hui, je viens avec humilité et foi te présenter les chaînes et les cadenas qui bloquent ma prospérité et mon avancement, œuvre des complots de mes ennemis, visibles et invisibles. Je te remercie pour ce beau cadeau de vie que tu m'as accordé pour voir un autre jour comme celui-ci. Je vous remercie parce que vous avez été mon bouclier et mon bouclier. J'exalte ton nom puissant parce que tu as tenu tes promesses au cours de ma vie. Je te remercie parce que tu m'as donné le pouvoir de piétiner les serpents et le scorpion. J'exalte ton saint nom parce que tu n'as permis à aucun mal de venir près de ma demeure, Père. Que ton nom soit exalté au nom de Jésus. Seigneur Jésus, je te remercie pour ta protection sur ma vie, car l'Écriture dit que c'est par la miséricorde du Seigneur que nous ne sommes pas consumés. Je vous remercie parce que vos mains de protection sont sur moi. Que votre nom soit exalté au nom de Jésus. Je vous magnifie parce que malgré mon infidélité, malgré mon iniquité, votre amour inébranlable pour moi est toujours là pour moi. Je vous remercie parce que vous êtes Dieu puissant, Jésus. Ô Dieu, toi qui as libéré Israël de l'esclavage en Égypte et brisé les chaînes de la captivité, je te prie de briser maintenant toutes les entraves qui m'entourent. Libère-moi de toute chaîne spirituelle, de toute limitation imposée par l'ennemi, et de tout cadenas qui ferme les portes de mes bénédictions et de mon futur. Envoie tes archanges puissants, Michel pour combattre, Gabriel pour annoncer ta parole de liberté, Raphaël pour guérir les blessures causées par ces liens, et Uriel pour éclairer mon chemin vers la liberté. Que leur présence assure ma protection, déjoue les complots maléfiques et établit autour de moi une fortification impénétrable de ta lumière divine. Seigneur, donne-moi la force de briser tout lien et chaîne spirituelle qui me retient. Remplis-moi de ta puissance et de ta sagesse pour que je puisse reconnaître et renoncer à tout pacte, accord ou alliance. Faites contre moi, sciemment ou non, purifie mon cœur et mon esprit, et fais de moi un nouveau créateur dans ton royaume, libre de toute emprise du mal. Je déclare par la foi que je suis libéré, que mes voies sont ouvertes et que ma prospérité est débloquée au nom de Jésus. Que chaque obstacle à mon épanouissement spirituel, émotionnel, physique et financier soit enlevé et que les fleuves de ta bénédiction coulent librement dans ma vie. Père Seigneur, je te prie aujourd'hui de détruire le complot de mes ennemis sur ma vie par tes mains puissantes. Je décrète que par ta miséricorde, tu laisseras mourir mes ennemis par l'épée qu'ils ont projetée de me tuer, au nom de Jésus. L'Écriture dit, car je porte la marque du Christ, que personne ne me trouble. Je décrète par la puissance au nom de Jésus. Je ne serai pas troublé au nom de Jésus. Seigneur Dieu,
Il a été écrit qu'aucune arme fabriquée contre moi ne prospérera, que toute arme de l'ennemi qui a été envoyée pour me nuire, qu'elle soit détruite au nom de Jésus. Car la Bible dit, on nous a donné un nom qui est au-dessus de tous les autres noms, qu'à la mention du nom de Jésus, chaque genou doit fléchir et chaque langue doit confesser qu'il est Dieu. Je me heurte à toutes les armes nuisibles des ennemis qui ont été façonnées contre moi. Perdez votre pouvoir maintenant au nom de Jésus. Je moigne du sang de l'agneau, parce que l'Écriture dit que lorsque l'ange de la mort verra le sang, il passera. Je décrète que lorsque l'ange de la mort me verra, il passera au nom de Jésus. Car il a été écrit, si quelqu'un parle, qu'il parle comme un oracle du Dieu vivant. Je décrète par le pouvoir du Très-Haut, toute arme qui a été fabriquée contre moi doit retourner à son expéditeur en 7 fois au nom de Jésus. Seigneur Jésus, l'Écriture dit que le secret du Seigneur est avec ceux qui le craignent. Je décrète que vous me révélerez toujours les plans des ennemis au nom de Jésus. Je prie pour votre Esprit Saint et votre puissance, l'Esprit de divinité. Je prie pour que vous l'envoyiez dans ma vie au nom de Jésus. Ne laissez pas le plan de l'ennemi réussir ma vie au nom de Jésus. Levez-vous, Seigneur, et que vos ennemis soient dispersés, que ceux qui ont de mauvais complots contre moi soient consumés par leur haine. Tout comme Aman a pris la mort de Mardoché, que tous les hommes et toutes les femmes méchantes que le diable a assignées à ma vie meurent au nom de Jésus. Je décrète que vous enverrez un feu dans le camp de mes ennemis ce soir. Laissez-les avoir de la rancune et se suicider au nom de Jésus. L'Écriture dit que le feu passe devant l'armée du Seigneur et détruit ses ennemis. Laisse le feu du Saint-Esprit passer devant moi. Partout où mes ennemis sont rassemblés, partout où ils se cachent en complotant le mal contre moi, que le feu du Seigneur les consume en ce moment au nom de Jésus. Car l'Écriture dit, ne touchez pas à mon oint et ne faites pas de mal à mes prophètes. Je décrète qu'aucun mal ne m'arrivera au nom de Jésus. Seigneur Tout-Puissant, déploie tes armées célestes pour me protéger. Envoie tes archanges, Michel pour combattre les forces du mal, Gabriel pour m'apporter des messages de force et d'espoir, Raphaël pour me guérir de toute peur et anxiété, et Uriel pour illuminer mon chemin avec ta sagesse divine. Que leur présence soit une forteresse impénétrable autour de moi et de ceux qui me sont chers. Devant toi, je me tiens avec un cœur ouvert, plein d'espoir et de foi. En cette heure sacrée, je m'adresse à toi non seulement comme ton enfant en quête de guidance et de protection, mais aussi comme un être rempli de ta promesse divine de restauration et de renouvellement. Je prophétise sur ma vie, au nom puissant de Jésus, que tu es en train de me restaurer dans toutes les dimensions de mon être. Je déclare que ta main bienveillante travaille activement à réparer ce qui a été brisé, à renouveler ce qui a été épuisé et à redonner vie à ceux qui semblaient morts. Ô Dieu, restaure ma foi lorsque je vacille, renforce ma confiance lorsque je doute. Dans les moments de faiblesse, rappelle-moi que ta force est parfaite. Je prophétise que toute fatigue spirituelle, émotionnelle, physique ou mentale est en train de disparaître, remplacée par une vigueur nouvelle, un renouveau, comme l'aigle qui rajeunit. Je déclare que les ruines de ma vie sont en train d'être reconstruites, que les terrains stériles de mon cœur deviennent fertiles et que les déserts de mon existence fleurissent à nouveau. Que les opportunités perdues reviennent à moi sous une forme nouvelle, emplie de potentiel et de promesses. Je prophétise la restauration des relations brisées, la guérison des cœurs blessés et la réconciliation là où il y avait division. Que l'amour, la paix et l'harmonie règnent dans ma maison, mon travail et dans toutes mes interactions. Seigneur, je proclame la restauration de ma prospérité, que les portes de l'abondance s'ouvrent devant moi, que chaque chaîne de dette, de manque. Avec confiance et espérance, je te demande, Père aimant, de guérir ces blessures profondes. Laisse ta tendre miséricorde et ton amour guérisseur envahir ces parties brisées de mon être, apportant paix, réconfort et une nouvelle force. Remplace le chagrin par la joie, la peur par la confiance et la douleur par ton doux réconfort.
En même temps, Père, je te prie de restaurer mon étoile, cette lumière intérieure que tu as placée en moi dès ma naissance, destinée à briller et à guider ma voie. Que les obstacles qui ont pu obscurcir son éclat soient éliminés, permettant à ma véritable essence de resplendir à nouveau, d'atteindre mon potentiel et de réaliser les desseins que tu as pour ma vie. Je t'implore également de restaurer mes finances, de débloquer les sources de prospérité qui ont été entravées. Guide-moi vers les opportunités qui mèneront à l'abondance et à la stabilité financière. Aide-moi à gérer avec sagesse et gratitude les ressources que tu places entre mes mains, afin que je puisse non seulement répondre à mes besoins, mais aussi être une bénédiction pour les autres. Je te remercie, Père, pour ton écoute, ta compassion et l'amour inépuisable que tu déverses sur moi. J'ai foi en ta capacité de transformer ma vie, guérissant ce qui a été blessé et restaurant ce qui a été perdu ou volé. Dans les moments de découragement, rappelle-moi que tu es toujours à mes côtés, prêt à m'offrir ton soutien et ta guidance. Que ta présence soit pour moi une source de réconfort et un rappel que rien n'est impossible à celui qui croit en ta puissance. Seigneur, je te remercie pour chaque jour que tu m'offres, pour les défis qui m'enseignent et pour les victoires qui m'attendent. Que mon cœur soit toujours rempli de gratitude et que ma vie reflète ta gloire et ton amour. Amen. Capable de transformer les situations les plus désespérées en témoignage de ta bonté et de ton amour. Guide mes pas dans la voie de la rectitude et de la réussite, et que ma vie reflète ta gloire. Esprit Saint, inspire-moi des solutions créatives pour naviguer à travers les complexités de la vie. Accorde-moi la sérénité d'accepter ce que je ne peux changer, le courage de modifier ce qui est en mon pouvoir et la sagesse de discerner la différence entre les deux. Pour solliciter l'assistance divine dans la revitalisation de votre âme fatiguée et dans le déblocage de toute entrave maléfique, voici une prière inspirée. Dans ces moments où mon âme se sent épuisée et mon esprit affaibli par les luttes et les fardeaux de la vie, je me tourne vers toi, cherchant réconfort et renouvellement. Toi qui es le donneur de vie, je t'implore d'insuffler une nouvelle énergie en moi, de raviver la flamme de l'espérance et de la passion qui anime mon être. Pénètre les profondeurs de mon âme avec ta présence rafraîchissante et réparatrice, pour que je puisse retrouver la force, la joie et la paix qui semblent m'avoir quitté. Renouvelle mon esprit, afin que je puisse voir clairement ta lumière guidant mes pas et sentir ton amour enveloppant mon cœur. En même temps, Saint-Esprit, je te prie de briser et de débloquer tout cadenas maléfique qui a été placé sur ma vie. Que chaque chaîne spirituelle qui me retient soit dissoute par ta puissance. Libère-moi de toute influence néfaste, de toute emprise qui empêche ma pleine réalisation selon le plan divin pour ma vie. Ouvre les portes de la liberté, de la prospérité et de l'épanouissement pour que je puisse marcher dans l'abondance de tes bénédictions. Que je sois un témoignage vivant de ta miséricorde, de ta puissance et de ton amour inconditionnel, attirant vers toi ceux qui cherchent la lumière dans leurs propres ténèbres. Père céleste, toi qui connais chaque détail de ma vie depuis les premiers instants de mon existence, je viens à toi avec un cœur ouvert, portant les souvenirs douloureux et les blessures de mon enfance. Ces moments de tristesse, d'incompréhension et parfois de solitude ont laissé des empreintes sur mon âme, influençant mon parcours et mes relations. Que ton Esprit Saint travaille en moi pour libérer, restaurer et transformer chaque partie endommagée de mon être. Purifie mes souvenirs avec ta paix. Remplis les vides laissés par la douleur avec ta présence consolatrice. Là où il y a eu des mots qui blessent, que ta parole apporte la guérison. Là où il y a eu rejet et abandon, que ton amour inconditionnel me fasse sentir précieux et digne. Seigneur Jésus, renouvelle en moi la joie de vivre et la capacité d'aimer pleinement, sans crainte ni réserve. Accorde-moi la force de pardonner à ceux qui m'ont fait du mal, non pas par ma propre capacité, mais par le pouvoir libérateur de ton pardon.
Je mets ma confiance et mon espoir en toi, sachant que rien n'est impossible à ta puissance. Que cette prière de guérison soit le début d'un nouveau chapitre dans ma vie, un témoignage vivant de ta miséricorde et de ta capacité à restaurer ce qui a été brisé. Saint-Esprit, souffle de vie et consolateur éternel, dans la profondeur de mon être, là où résident mes émotions les plus fragiles et brisées, je t'invoque avec une confiance renouvelée. Tu connais chaque fissure, chaque éclat causé par les épreuves, les douleurs et les déceptions de la vie. Je te prie, ô Saint-Esprit, de verser ta douceur et ta puissance guérisseuse sur mon cœur blessé. Répare les morceaux de mes émotions brisées, tisse ensemble les fibres de mon âme pour restaurer ce qui a été endommagé. Comme le potier façonne l'argile, remodèle mon cœur pour qu'il reflète la beauté de ta création, fortifié et renouvelé par ta grâce. Infuse en moi ta paix, celle qui dépasse toute compréhension, pour calmer les tempêtes intérieures. Que ta joie soit mon ancre dans les moments de désespoir, ta patience mon guide à travers les périodes d'incertitude, et ton amour la lumière qui dissipe toute obscurité. Saint-Esprit, inspire-moi également le pardon pour moi-même et pour ceux qui m'ont blessé. Libère-moi des chaînes du passé pour que je puisse avancer avec légèreté et liberté, ouvert à de nouvelles expériences, à de nouvelles joies et à l'amour sous toutes ses formes. Je m'abandonne à toi, confiant que tu œuvres en moi pour guérir, pour renouveler et pour enrichir ma vie avec ta présence divine. Que chaque jour soit un témoignage de ta bienveillance, de ton soutien et de ta transformation. Je te remercie, Saint-Esprit, pour ton amour inconditionnel et pour la guérison que tu apportes à mon cœur et à mon esprit. Sous ta douce guidance, je marche vers un avenir, et que chaque défi est une occasion de croissance et de témoignage de ta grandeur. Accorde-moi la grâce de rester ferme dans la foi, résilient dans l'espérance et généreux dans l'amour, sachant que tu es à mes côtés à chaque instant. Que je puisse refléter ta lumière dans ce monde, étant un instrument de ta paix et un exemple de ta force. Je te rends grâce, Saint-Esprit, pour ton soutien constant et ta protection. Dans l'union avec toi, je trouve la paix, la force et la victoire sur toute adversité. Esprit de paix, apaise mon cœur dans le tumulte. Quand les vents de l'adversité soufflent fort, sois l'encre de mon âme. Transforme mes peurs en courage, mes faiblesses en atouts, guidant chaque pas vers le chemin qui mène à la sainteté et à l'épanouissement véritable. Ô Saint-Esprit, souffle de Dieu et porteur de paix, avec une foi inébranlable en ton pouvoir de transformation, je m'adresse à toi aujourd'hui. Tu as toujours été la source de paix dans les tempêtes, le médiateur dans les conflits et le consolateur dans les moments de détresse. Je te prie maintenant d'apaiser le cœur de mes ennemis, comme tu l'as toujours fait. Ouvre leur cœur à l'amour, à l'entente et à la réconciliation. Que leur animosité se dissolve sous l'influence de ta douceur. Inspire-leur la compassion, la compréhension et le désir de vivre en harmonie. Transforme leurs intentions malveillantes en actions de bonté, et que le souvenir de nos conflits soit remplacé par la volonté de construire des ponts de dialogue et de respect mutuel. Saint-Esprit, toi qui réconcilies les cœurs et guéris les blessures de l'âme, répands ta grâce salvatrice sur moi et sur ceux qui se posent en adversaires. Guide-nous vers un avenir où la paix prévaut sur le conflit, où l'amour surmonte la haine et où l'unité remplace la division. Pour une prière demandant la protection contre toute embûche maléfique, voici une inspiration profonde. Ô Saint-Esprit, force protectrice et refuge sûr, dans la confiance et la foi, je m'adresse à toi, conscient de la présence de dangers cachés et d'embûches maléfiques sur mon chemin. Avec humilité, je te demande de m'épargner de tout mal, de toute ruse et de toute adversité qui cherche à nuire à mon esprit, à mon corps ou à mon âme. Entoure-moi de ta lumière divine, si brillante qu'elle éclaire les ténèbres autour de moi et révèle les pièges dissimulés par l'ennemi. Que ton esprit de sagesse m'habite, me guidant pour éviter les dangers et me conduisant sur des chemins. Que ton esprit me guide
dans chaque décision et que ta paix soit mon compagnon constant. Je te prie aussi pour ceux qui rencontrent des obstacles dans leur propre vie. Que ta présence soit une source de réconfort et de force pour eux, et que ta lumière les guide vers des chemins de résolution et de paix. Dans la confiance et l'espérance, je remets cette journée et tout ce qu'elle contient entre tes mains, Seigneur. Je crois en ta capacité à transformer les obstacles en marche vers une plus grande élévation. Avec gratitude et amour, je marche dans la certitude de ta présence à chaque instant. Toi qui règnes sur tous les esprits et maîtrises l'univers, je m'adresse à toi avec humilité et confiance en ce jour et pour tous les jours à venir. Ta puissance est sans limite, ta sagesse infinie et ton amour pour nous est inconditionnel. Seigneur, je te supplie de débloquer toute situation difficile dans laquelle je me trouve. Que ce soit des obstacles personnels, professionnels, spirituels ou relationnels, je place ma confiance en toi pour trouver une issue favorable. Toi qui connais les profondeurs de nos cœurs et la complexité de nos vies, rien n'est hors de ta portée ou de ta compréhension. Par ta grâce, apporte des solutions là où il semble n'y en avoir aucune. Ouvre des chemins dans le désert et fais couler des fleuves dans les terres arides de mes circonstances. Transforme mon désespoir en espoir, ma peur en foi et mon anxiété en paix. Seigneur, je te demande de m'accorder la patience et la persévérance nécessaires pour attendre tes interventions divines. Aide-moi à rester fidèle et confiant dans l'attente de tes promesses. Renforce ma foi pour que je ne doute pas de ta capacité à agir en ma faveur, aujourd'hui et tous les jours de ma vie. Je te prie aussi pour tous ceux qui sont dans des situations similaires, qui se sentent coincés ou désespérés. Que ton amour et ta lumière atteignent également leur cœur, leur offrant réconfort et direction. Que nous puissions tous témoigner de ta fidélité et de ta capacité à débloquer les situations les plus complexes. Dans le nom sacré du Seigneur, je dépose cette prière devant toi, sachant que tu agis toujours pour le bien de ceux qui t'aiment et se confient en toi. Ô Dieu, source de toute pureté et créateur de toute vie, en cette matinée, je me présente devant toi avec un cœur désireux de ta purification. Lave-moi, Seigneur, de tout ce qui m'empêche d'avancer, de tout ce qui ternit mon âme et obstrue, et de pauvreté soit brisé. Je prophétise un flux continu de ta provision et de ta bénédiction dans tous les aspects de ma vie. Je déclare que cette saison de restauration est marquée par ta gloire, ta grâce et ton amour infini. Que chaque pas que je fais soit guidé par ton esprit, menant à la réalisation de tes plans parfaits pour ma vie. Je te supplie, Père Céleste, de me donner la force de briser tout lien et chaîne spirituelle qui cherche à me retenir. Par la puissance du nom de Jésus, je proclame ma liberté de toute emprise, manipulation ou influence malveillante. Que chaque chaîne soit brisée, que chaque lien soit dissous par ta volonté et ton intervention. Je demande ta protection divine contre les chaînes des complots, visibles et invisibles. Que toute stratégie élaborée contre moi soit déjouée. Que toute langue qui se lève en jugement contre moi soit réfutée. Car il est écrit, aucune arme forgée contre toi ne réussira, et tu réfuteras toute langue qui se lève en jugement contre toi. Tel est l'héritage des serviteurs de l'Éternel, et leur justice vient de moi, dit l'Éternel. Remplis mon cœur de paix, Seigneur, et renouvelle en moi un esprit de courage et de confiance en ta protection. Que je marche dans la lumière de ta présence, sachant que tu es avec moi à chaque pas, me guidant et me gardant de tout mal. Je te rends grâce, Seigneur, pour ta fidélité et ton amour inébranlable. Je place ma confiance et mon avenir entre tes mains, sachant que tu es le gardien de mon âme, le défenseur de ma cause et le libérateur de toute oppression. Dans le nom sacré de Jésus, j'ai prié. Amen. Que la grandeur des psaumes majestueux continue à inspirer et à illuminer nos vies. Rejoignez-nous pour explorer davantage la richesse de la spiritualité et de la louange.
Abonnez-vous pour ne rien manquer de nos futures vidéos et que la grâce des psaumes vous accompagne chaque jour et nuit. Psaume 9. Je te louerai, ô Éternel, de tout mon cœur. Je veux raconter tes merveilles. Par toi, j'exulte d'allégresse. Je te célèbre par des chants, ô Dieu très haut. Mes ennemis prennent la fuite. Sous tes coups, ils vont trébucher. Ils vont périr devant ta face. Tu m'as rendu justice et tu as défendu mon droit quand tu as siégé sur ton trône pour juger selon la justice. Tu as menacé les peuples païens. Tu as fait périr le méchant et effacé son souvenir pour toutes les générations. Plus d'ennemis. Ils sont ruinés à tout jamais, car tu as renversé leur ville, le souvenir en est perdu. L'Éternel siège pour toujours. Voici, il a dressé son trône pour exercer ses jugements. C'est lui qui gouverne le monde avec droiture et équité, qui prononce le jugement avec justice sur les peuples. Oui, l'Éternel est un refuge pour ceux que l'on opprime, un lieu fort en temps de détresse. C'est pourquoi ceux qui te connaissent ont placé leur confiance en toi. Car toi, jamais tu ne délaisses, ô Éternel, celui qui se tourne vers toi. Célébrez par des chants l'Éternel qui siège en Sion, et proclamez parmi les peuples ses hauts faits. Car il poursuit les meurtriers et se souvient de leurs victimes. Jamais il n'est indifférent aux cris des opprimés. Éternel, aie pitié de moi. Vois l'affliction où m'ont réduit ceux qui me vouent leur haine. C'est toi qui me fais remonter des portes de la mort pour que je publie tes louanges aux portes de ceux qui habitent la ville de Sion et que je sois dans l'allégresse pour ton œuvre de délivrance. Les peuples païens tombent dans la fosse qu'ils avaient creusée de leurs mains. Leurs pieds se prennent dans le piège qu'ils avaient tendu en cachette. L'Éternel a montré qui il était. Il fait justice et il prend le méchant à son propre filet. Que les méchants s'en aillent au séjour des morts, tous les peuples païens qui ne se soucient pas de Dieu. Mais Dieu n'oublie pas à jamais les pauvres. L'espoir des affligés ne sera pas toujours déçu. Éternel, lève-toi, que l'homme ne triomphe pas. Fais comparaître devant toi les peuples païens pour qu'ils soient jugés. Frappe-les de terreur, ô Éternel, et que ces peuples sachent qu'ils ne sont que des hommes. Psaume 30. Je te loue, ô Éternel, car tu m'as tiré du gouffre. Tu n'as pas permis que mes ennemis se réjouissent à mes dépens. Éternel, mon Dieu, je t'ai appelé à mon aide et tu m'as guéri. Éternel, tu m'as fait échapper au séjour des morts. Tu m'as rendu à la vie en m'évitant de rejoindre les gens qui descendent au tombeau. Chantez donc à l'Éternel, vous tous qui lui êtes attachés. Apportez-lui vos louanges, proclamez sa sainteté. Son courroux dure un instant, sa faveur est pour la vie. Si, le soir, des pleurs subsistent, au matin, la joie éclate. Je vivais paisiblement et je me disais, je ne tomberai jamais. Éternel, dans ta faveur, tu avais fortifié la montagne où je demeure. Tu t'es détourné de moi et je fus désemparé. J'ai crié vers toi, Éternel, et j'ai imploré ta grâce, ô Seigneur. Si je descends dans la tombe, si je meurs, quel avantage en retires-tu ? Celui qui n'est plus que poussière, peut-il te louer encore? Peut-il proclamer ta fidélité? Écoute, Éternel, aie pitié de moi. Éternel, viens à mon aide. Tu as transformé mes pleurs en une danse de joie, et tu m'as ôté mes habits de deuil pour me revêtir d'un habit de fête, afin que, de tout mon cœur, et sans me lasser, je te chante. Éternel, mon Dieu, je te louerai à jamais. Psaume 95. Venez, crions notre joie en l'honneur de l'Éternel. Acclamons notre rocher, car il est notre sauveur. Présentons-nous devant lui avec des prières de reconnaissance. Acclamons-le en musique. L'Éternel est le grand Dieu. Il est le grand roi au-dessus de tous les dieux. C'est lui qui tient dans sa main les profondeurs de la terre, et les cimes des montagnes sont aussi à lui. À lui appartient la mer. C'est lui qui l'a faite. À lui est le continent, ses mains l'ont formé. Venez et prosternons-nous, ployons les genoux devant l'Éternel qui nous a créés. Il est notre Dieu,
Nous sommes le peuple de son pâturage, le troupeau que sa main conduit. Aujourd'hui, si vous entendez sa voix, ne vous endurcissez pas comme à Mériba, comme au jour de l'incident de Massa dans le désert, où vos ancêtres m'ont provoqué, voulant me forcer la main, bien qu'ils m'aient vu à l'action. Pendant 40 ans, j'ai éprouvé du dégoût pour cette génération, et j'ai dit alors, c'est un peuple égaré par son cœur, et qui ne fait aucun cas des voies que je lui prescris. C'est pourquoi, dans ma colère, j'ai fait ce serment. Ils n'entreront pas dans le lieu de repos que j'avais prévu pour eux. Psaume 100. Acclame l'Éternel, ô terre tout entière. Servez l'Éternel avec joie. Entrez en sa présence avec des chants joyeux. Sachez que c'est l'Éternel qui est Dieu. C'est lui qui nous a fait, nous lui appartenons. Et nous sommes son peuple, le troupeau qu'il fait paître. Avancez par ses portes avec reconnaissance. Entrez dans ses parvis en chantant ses louanges. Rendez-lui votre hommage, bénissez-le. Car l'Éternel est bon, car son amour dure à toujours, et sa fidélité s'étendra d'âge en âge. Cinquième livre des psaumes. Psaume 107. Célébrez l'Éternel, car il est bon, car son amour dure à toujours. Qu'ils le proclament, tous ceux que l'Éternel a délivrés, qu'il a sauvés des mains de l'oppresseur et qu'il a rassemblés de tout pays, de l'Est, de l'Ouest, du Nord et du Midi. Les uns erraient dans le désert où il n'y a personne, sans trouver le chemin d'une ville habitée. Ils étaient affamés, ils avaient soif et ils étaient tout près de défaillir. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel, et il les délivra de leurs angoisses. Il les mena par un chemin tout droit, et les dirigea vers une ville habitable. Qu'il loue donc l'Éternel pour son amour, pour ses merveilles en faveur des humains. Il a désaltéré les assoiffés, il a comblé de biens les affamés. D'autres se trouvaient dans des lieux où régnaient d'épaisses ténèbres et l'obscurité la plus noire, enchaînés dans la misère et les fers pour avoir bravé les commandements de Dieu et méprisé les desseins du Très-Haut. Il les humilia en les astreignant à un dur labeur. Ils succombaient, privés de tout secours. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel et il les délivra de leurs angoisses. Il les fit sortir des lieux sombres et ténébreux, il rompit les liens qui les retenaient. Qu'il loue donc l'Éternel pour son amour, pour ses merveilles en faveur des humains, car il a brisé les portes de bronze et il a rompu les verrous de fer. Les insensés, vivant dans le péché, s'étaient rendus malheureux par leur faute. Tout aliment répugné à leur bouche, ils approchaient des portes de la mort. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel, et il les délivra de leurs angoisses. Il dit un mot et les guérit, et il les fit échapper à la tombe. Qu'il loue donc l'Éternel pour son amour, pour ses merveilles en faveur des humains, et qu'il lui offre des sacrifices de reconnaissance, qu'avec des cris de joie, il raconte ses œuvres. D'autres s'étaient embarqués sur la mer, dans des bateaux, et ils vaquaient à leurs occupations sur de profondes eaux. Ceux-là ont vu les œuvres de l'Éternel et ses prodiges sur la haute mer. À sa parole, il fit lever un vent impétueux qui souleva les flots. Tantôt ils étaient portés jusqu'au ciel, tantôt ils retombaient dans les abîmes, et ainsi, mis à mal, ils défaillaient. Pris de vertige, ils titubaient comme ivres, et tout leur savoir-faire s'était évanoui. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel, et il les délivra de leurs angoisses. Il calma la tempête, et fit taire les flots qui s'étaient soulevés contre eux. Ce calme fut pour eux cause de joie, et Dieu les guida au port désiré. Qu'ils louent donc l'Éternel pour son amour, pour ses merveilles en faveur des humains. Qu'ils disent sa grandeur dans l'assemblée du peuple, et qu'ils le louent au conseil des autorités. Il peut faire tarir les fleuves et les transformer en désert, ou changer les sources d'eau en lieux secs. D'un sol fertile, il fait une saline, quand ses habitants pratiquent le mal. Mais il change aussi le désert en lac, et la terre aride en source d'eau vive, et il y établit ceux qui ont faim, pour qu'ils y fondent une ville habitable, qu'ils ensemencent des champs et plantent des vignes qui porteront des fruits en abondance. Il les bénit en sorte qu'ils se multiplient, et il ne laisse pas décroître leur bétail. D'autres sont réduits à un petit nombre, écrasés sous le poids de l'oppression, du malheur et de la souffrance. Dieu répand le mépris sur les puissants, les fait errer dans un désert sans route. Mais il délivre le pauvre de la détresse
et rend les familles fécondes comme le petit bétail. Les hommes droits le voient et ils s'en réjouissent, mais toute méchanceté a la bouche close. Que celui qui est sage prête attention à tout cela et qu'il médite sur l'amour de l'Éternel. Psaume 9. Je te louerai, ô Éternel, de tout mon cœur. Je veux raconter tes merveilles. Par toi, j'exulte d'allégresse. Je te célèbre par des chants, ô Dieu très haut. Mes ennemis prennent la fuite. Sous tes coups, ils vont trébucher. Ils vont périr devant ta face. Tu m'as rendu justice et tu as défendu mon droit quand tu as siégé sur ton trône pour juger selon la justice. Tu as menacé les peuples païens. Tu as fait périr le méchant et effacé son souvenir pour toutes les générations. Plus d'ennemis. Ils sont ruinés à tout jamais, car tu as renversé leur ville, le souvenir en est perdu. L'Éternel siège pour toujours. Voici, il a dressé son trône pour exercer ses jugements. C'est lui qui gouverne le monde avec droiture et équité, qui prononce le jugement avec justice sur les peuples. Oui, l'Éternel est un refuge pour ceux que l'on opprime, un lieu fort en temps de détresse. C'est pourquoi ceux qui te connaissent ont placé leur confiance en toi. Car toi, jamais tu ne délaisses, ô Éternel, celui qui se tourne vers toi. Célébrez par des chants l'Éternel qui siège en Sion et proclamez parmi les peuples ses hauts faits. Car il poursuit les meurtriers et se souvient de leurs victimes. Jamais il n'est indifférent aux cris des opprimés. Éternel, aie pitié de moi. Vois l'affliction où m'ont réduit ceux qui me vouent leur haine. C'est toi qui me fais remonter des portes de la mort pour que je publie tes louanges aux portes de ceux qui habitent la ville de Sion et que je sois dans l'allégresse pour ton œuvre de délivrance. Les peuples païens tombent dans la fosse qu'ils avaient creusée de leurs mains. Leurs pieds se prennent dans le piège qu'ils avaient tendu en cachette. L'Éternel a montré qui il était. Il fait justice et il prend le méchant à son propre filet. Que les méchants s'en aillent au séjour des morts, tous les peuples païens qui ne se soucient pas de Dieu. Mais Dieu n'oublie pas à jamais les pauvres. L'espoir des affligés ne sera pas toujours déçu. Éternel, lève-toi, que l'homme ne triomphe pas. Fais comparaître devant toi les peuples païens pour qu'ils soient jugés. Frappe-les de terreur, ô Éternel, et que ces peuples sachent qu'ils ne sont que des hommes. Psaume 30. Je te loue, ô Éternel, car tu m'as tiré du gouffre. Tu n'as pas permis que mes ennemis se réjouissent à mes dépens. Éternel, mon Dieu, je t'ai appelé à mon aide et tu m'as guéri. Éternel, tu m'as fait échapper au séjour des morts. Tu m'as rendu à la vie en m'évitant de rejoindre les gens qui descendent au tombeau. Chantez donc à l'Éternel, vous tous qui lui êtes attachés. Apportez-lui vos louanges, proclamez sa sainteté. Son courroux dure un instant, sa faveur est pour la vie. Si, le soir, des pleurs subsistent, au matin, la joie éclate. Je vivais paisiblement et je me disais, je ne tomberai jamais. Éternel, dans ta faveur, tu avais fortifié la montagne où je demeure. Tu t'es détourné de moi et je fus désemparé. J'ai crié vers toi, Éternel, et j'ai imploré ta grâce, ô Seigneur. Si je descends dans la tombe, si je meurs, quel avantage en retires-tu ? Celui qui n'est plus que poussière, peut-il te louer encore? Peut-il proclamer ta fidélité? Écoute, Éternel, aie pitié de moi. Éternel, viens à mon aide. Tu as transformé mes pleurs en une danse de joie, et tu m'as ôté mes habits de deuil pour me revêtir d'un habit de fête, afin que, de tout mon cœur, et sans me lasser, je te chante. Éternel, mon Dieu, je te louerai à jamais. Psaume 95. Venez, crions notre joie en l'honneur de l'Éternel. Acclamons notre rocher, car il est notre sauveur. Présentons-nous devant lui avec des prières de reconnaissance. Acclamons-le en musique. L'Éternel est le grand Dieu. Il est le grand roi au-dessus de tous les dieux. C'est lui qui tient dans sa main les profondeurs de la terre, et les cimes des montagnes sont aussi à lui. À lui appartient la mer. C'est lui qui l'a faite. À lui est le continent,
ses mains l'ont formé. Venez et prosternons-nous, ployons les genoux devant l'Éternel qui nous a créés. Il est notre Dieu, nous sommes le peuple de son pâturage, le troupeau que sa main conduit. Aujourd'hui, si vous entendez sa voix, ne vous endurcissez pas comme à Mériba, comme au jour de l'incident de Massa dans le désert, où vos ancêtres m'ont provoqué, voulant me forcer la main, bien qu'ils m'aient vu à l'action. Pendant 40 ans, j'ai éprouvé du dégoût pour cette génération, et j'ai dit alors, c'est un peuple égaré par son cœur, et qui ne fait aucun cas des voies que je lui prescris. C'est pourquoi, dans ma colère, j'ai fait ce serment. Ils n'entreront pas dans le lieu de repos que j'avais prévu pour eux. Psaume 100. Acclame l'Éternel, ô terre tout entière. Servez l'Éternel avec joie. Entrez en sa présence avec des chants joyeux. Sachez que c'est l'Éternel qui est Dieu. C'est lui qui nous a fait, nous lui appartenons. Et nous sommes son peuple, le troupeau qu'il fait paître. Avancez par ses portes avec reconnaissance. Entrez dans ses parvis en chantant ses louanges. Rendez-lui votre hommage, bénissez-le. Car l'Éternel est bon, car son amour dure à toujours, et sa fidélité s'étendra d'âge en âge. Cinquième livre des psaumes. Psaume 107. Célébrez l'Éternel, car il est bon, car son amour dure à toujours. Qu'il le proclament tous ceux que l'Éternel a délivrés, qu'il a sauvés des mains de l'oppresseur et qu'il a rassemblés de tout pays, de l'Est, de l'Ouest, du Nord et du Midi. Les uns erraient dans le désert où il n'y a personne, sans trouver le chemin d'une ville habitée. Ils étaient affamés, ils avaient soif et ils étaient tout près de défaillir. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel et il les délivra de leurs angoisses. Il les mena par un chemin tout droit et les dirigea vers une ville habitable. Qu'il loue donc l'Éternel pour son amour, pour ses merveilles en faveur des humains. Il a désaltéré les assoiffés, il a comblé de biens les affamés. D'autres se trouvaient dans des lieux où régnaient d'épaisses ténèbres et l'obscurité la plus noire, enchaînés dans la misère et les fers pour avoir bravé les commandements de Dieu et méprisé les desseins du Très-Haut. Il les humilia en les astreignant à un dur labeur. Ils succombaient, privés de tout secours. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel et il les délivra de leurs angoisses. Il les fit sortir des lieux sombres et ténébreux, il rompit les liens qui les retenaient. Qu'il loue donc l'Éternel pour son amour, pour ses merveilles en faveur des humains, car il a brisé les portes de bronze et il a rompu les verrous de fer. Les insensés, vivant dans le péché, s'étaient rendus malheureux par leur faute. Tout aliment répugné à leur bouche, ils approchaient des portes de la mort. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel et il les délivra de leurs angoisses. Il dit un mot et les guérit, et il les fit échapper à la tombe. Qu'il loue donc l'Éternel pour son amour, pour ses merveilles en faveur des humains, et qu'il lui offre des sacrifices de reconnaissance, qu'avec des cris de joie, il raconte ses œuvres. D'autres s'étaient embarqués sur la mer, dans des bateaux, et ils vaquaient à leurs occupations sur de profondes eaux. Ceux-là ont vu les œuvres de l'Éternel et ses prodiges sur la haute mer. À sa parole, il fit lever un vent impétueux qui souleva les flots. Tantôt ils étaient portés jusqu'au ciel, tantôt ils retombaient dans les abîmes, et ainsi, mis à mal, ils défaillaient. Pris de vertige, ils titubaient comme ivres, et tout leur savoir-faire s'était évanoui. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel, et il les délivra de leurs angoisses. Il calma la tempête, et fit taire les flots qui s'étaient soulevés contre eux. Ce calme fut pour eux cause de joie, et Dieu les guida au port désiré. Qu'il loue donc l'Éternel pour son amour, pour ses merveilles en faveur des humains. Qu'il dise sa grandeur dans l'assemblée du peuple, et qu'il le loue au conseil des autorités. Il peut faire tarir les fleuves et les transformer en désert, ou changer les sources d'eau en lieux secs. D'un sol fertile, il fait une saline, quand ses habitants pratiquent le mal. Mais il change aussi le désert en lac, et la terre aride en source d'eau vive, et il y établit ceux qui ont faim, pour qu'ils y fondent une ville habitable, qu'ils ensemencent des champs et plantent des vignes qui porteront des fruits en abondance. Il les bénit en sorte qu'ils se multiplient, et il ne laisse pas décroître leur bétail.
D'autres sont réduits à un petit nombre, écrasés sous le poids de l'oppression, du malheur et de la souffrance. Dieu répand le mépris sur les puissants, les fait errer dans un désert sans route. Mais il délivre le pauvre de la détresse et rend les familles fécondes comme le petit bétail. Les hommes droits le voient et ils s'en réjouissent, mais toute méchanceté a la bouche close. Que celui qui est sage prête attention à tout cela et qu'il médite sur l'amour de l'Éternel. Psaume 9. Je te louerai, ô Éternel, de tout mon cœur. Je veux raconter tes merveilles. Par toi, j'exulte d'allégresse. Je te célèbre par des chants, ô Dieu très haut. Mes ennemis prennent la fuite. Sous tes coups, ils vont trébucher. Ils vont périr devant ta face. Tu m'as rendu justice et tu as défendu mon droit quand tu as siégé sur ton trône pour juger selon la justice. Tu as menacé les peuples païens. Tu as fait périr le méchant et effacé son souvenir pour toutes les générations. Plus d'ennemis, ils sont ruinés à tout jamais, car tu as renversé leur ville, le souvenir en est perdu. L'Éternel siège pour toujours. Voici, il a dressé son trône pour exercer ses jugements. C'est lui qui gouverne le monde avec droiture et équité, qui prononce le jugement avec justice sur les peuples. Oui, l'Éternel est un refuge pour ceux que l'on opprime, un lieu fort en temps de détresse. C'est pourquoi ceux qui te connaissent ont placé leur confiance en toi. Car toi, jamais tu ne délaisses, ô Éternel, celui qui se tourne vers toi. Célébrez par des chants l'Éternel qui siège en Sion et proclamez parmi les peuples ses hauts faits. Car il poursuit les meurtriers et se souvient de leurs victimes. Jamais il n'est indifférent aux cris des opprimés. Éternel, aie pitié de moi. Vois l'affliction où m'ont réduit ceux qui me vouent leur haine. C'est toi qui me fais remonter des portes de la mort pour que je publie tes louanges aux portes de ceux qui habitent la ville de Sion et que je sois dans l'allégresse pour ton œuvre de délivrance. Les peuples païens tombent dans la fosse qu'ils avaient creusée de leurs mains. Leurs pieds se prennent dans le piège qu'ils avaient tendu en cachette. L'Éternel a montré qui il était. Il fait justice et il prend le méchant à son propre filet. Que les méchants s'en aillent au séjour des morts, tous les peuples païens qui ne se soucient pas de Dieu. Mais Dieu n'oublie pas à jamais les pauvres. L'espoir des affligés ne sera pas toujours déçu. Éternel, lève-toi, que l'homme ne triomphe pas. Fais comparaître devant toi les peuples païens pour qu'ils soient jugés. Frappe-les de terreur, ô Éternel, et que ces peuples sachent qu'ils ne sont que des hommes. Psaume 30. Je te loue, ô Éternel, car tu m'as tiré du gouffre. Tu n'as pas permis que mes ennemis se réjouissent à mes dépens. Éternel, mon Dieu, je t'ai appelé à mon aide et tu m'as guéri. Éternel, tu m'as fait échapper au séjour des morts. Tu m'as rendu à la vie en m'évitant de rejoindre les gens qui descendent au tombeau. Chantez donc à l'Éternel, vous tous qui lui êtes attachés. Apportez-lui vos louanges, proclamez sa sainteté. Son courroux dure un instant, sa faveur est pour la vie. Si, le soir, des pleurs subsistent, au matin, la joie éclate. Je vivais paisiblement et je me disais, je ne tomberai jamais. Éternel, dans ta faveur, tu avais fortifié la montagne où je demeure. Tu t'es détourné de moi et je fus désemparé. J'ai crié vers toi, Éternel, et j'ai imploré ta grâce, ô Seigneur. Si je descends dans la tombe, si je meurs, quel avantage en retires-tu ? Celui qui n'est plus que poussière, peut-il te louer encore? Peut-il proclamer ta fidélité? Écoute, Éternel, aie pitié de moi. Éternel, viens à mon aide. Tu as transformé mes pleurs en une danse de joie, et tu m'as ôté mes habits de deuil pour me revêtir d'un habit de fête, afin que, de tout mon cœur, et sans me lasser, je te chante. Éternel, mon Dieu, je te louerai à jamais. Psaume 95. Venez, crions notre joie en l'honneur de l'Éternel. Acclamons notre rocher, car il est notre sauveur. Présentons-nous devant lui avec des prières de reconnaissance. Acclamons-le en musique. L'Éternel est le grand Dieu.
Il est le grand roi au-dessus de tous les dieux. C'est lui qui tient dans sa main les profondeurs de la terre, et les cimes des montagnes sont aussi à lui. À lui appartient la mer, c'est lui qui l'a faite. À lui est le continent, ses mains l'ont formé. Venez et prosternons-nous, ployons les genoux devant l'Éternel qui nous a créés. Il est notre Dieu, nous sommes le peuple de son pâturage, le troupeau que sa main conduit. Aujourd'hui, si vous entendez sa voix, ne vous endurcissez pas comme à Mériba, comme au jour de l'incident de Massa dans le désert, où vos ancêtres m'ont provoqué, voulant me forcer la main bien qu'ils m'aient vu à l'action. Pendant 40 ans, j'ai éprouvé du dégoût pour cette génération, et j'ai dit alors, c'est un peuple égaré par son cœur, et qui ne fait aucun cas des voies que je lui prescris. C'est pourquoi, dans ma colère, j'ai fait ce serment. Ils n'entreront pas dans le lieu de repos que j'avais prévu pour eux. Psaume 100. Acclame l'Éternel, ô terre tout entière. Servez l'Éternel avec joie. Entrez en sa présence avec des chants joyeux. Sachez que c'est l'Éternel qui est Dieu. C'est lui qui nous a fait, nous lui appartenons. Et nous sommes son peuple, le troupeau qu'il fait paître. Avancez par ses portes avec reconnaissance. Entrez dans ses parvis en chantant ses louanges. Rendez-lui votre hommage, bénissez-le. Car l'Éternel est bon, car son amour dure à toujours, et sa fidélité s'étendra d'âge en âge. Cinquième livre des psaumes. Psaume 107. Célébrez l'Éternel, car il est bon, car son amour dure à toujours. Qu'il le proclament tous ceux que l'Éternel a délivrés, qu'il a sauvés des mains de l'oppresseur et qu'il a rassemblés de tout pays, de l'Est, de l'Ouest, du Nord et du Midi. Les uns erraient dans le désert où il n'y a personne, sans trouver le chemin d'une ville habitée. Ils étaient affamés, ils avaient soif et ils étaient tout près de défaillir. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel, et il les délivra de leurs angoisses. Il les mena par un chemin tout droit, et les dirigea vers une ville habitable. Qu'il loue donc l'Éternel pour son amour, pour ses merveilles en faveur des humains. Il a désaltéré les assoiffés, il a comblé de biens les affamés. D'autres se trouvaient dans des lieux où régnaient d'épaisses ténèbres et l'obscurité la plus noire, enchaînés dans la misère et les fers pour avoir bravé les commandements de Dieu et méprisé les desseins du Très-Haut. Il les humilia en les astreignant à un dur labeur. Ils succombaient, privés de tout secours. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel et il les délivra de leurs angoisses. Il les fit sortir des lieux sombres et ténébreux, il rompit les liens qui les retenaient. Qu'il loue donc l'Éternel pour son amour, pour ses merveilles en faveur des humains, car il a brisé les portes de bronze et il a rompu les verrous de fer. Les insensés, vivant dans le péché, s'étaient rendus malheureux par leur faute. Tout aliment répugné à leur bouche, ils approchaient des portes de la mort. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel, et il les délivra de leurs angoisses. Il dit un mot et les guérit, et il les fit échapper à la tombe. Qu'il loue donc l'Éternel pour son amour, pour ses merveilles en faveur des humains, et qu'il lui offre des sacrifices de reconnaissance, qu'avec des cris de joie, il raconte ses œuvres. D'autres s'étaient embarqués sur la mer, dans des bateaux, et ils vaquaient à leurs occupations sur de profondes eaux. Ceux-là ont vu les œuvres de l'Éternel et ses prodiges sur la haute mer. À sa parole, il fit lever un vent impétueux qui souleva les flots. Tantôt ils étaient portés jusqu'au ciel, tantôt ils retombaient dans les abîmes, et ainsi, mis à mal, ils défaillaient. Pris de vertige, ils titubaient comme ivres, et tout leur savoir-faire s'était évanoui. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel, et il les délivra de leurs angoisses. Il calma la tempête, et fit taire les flots qui s'étaient soulevés contre eux. Ce calme fut pour eux cause de joie, et Dieu les guida au port désiré. Qu'ils louent donc l'Éternel pour son amour, pour ses merveilles en faveur des humains. Qu'ils disent sa grandeur dans l'assemblée du peuple, et qu'ils le louent au conseil des autorités. Il peut faire tarir les fleuves et les transformer en désert, ou changer les sources d'eau en lieux secs. D'un sol fertile, il fait une saline, quand ses habitants pratiquent le mal. Mais il change aussi le désert en lac, et la terre aride en source d'eau vive, et il y établit ceux qui ont faim.
pour qu'ils y fondent une ville habitable, qu'ils ensemencent des champs et plantent des vignes qui porteront des fruits en abondance. Il les bénit en sorte qu'ils se multiplient et il ne laisse pas décroître leur bétail. D'autres sont réduits à un petit nombre, écrasés sous le poids de l'oppression, du malheur et de la souffrance. Dieu répand le mépris sur les puissants, les fait terrer dans un désert sans route. Mais il délivre le pauvre de la détresse et rend les familles fécondes comme le petit bétail. Les hommes droits le voient et ils s'en réjouissent, mais toute méchanceté a la bouche close. Que celui qui est sage prête attention à tout cela et qu'il médite sur l'amour de l'Éternel. Psaume 9. Je te louerai, ô Éternel, de tout mon cœur. Je veux raconter tes merveilles. Par toi, j'exulte d'allégresse. Je te célèbre par des chants, ô Dieu très haut. Mes ennemis prennent la fuite. Sous tes coups, ils vont trébucher. Ils vont périr devant ta face. Tu m'as rendu justice et tu as défendu mon droit quand tu as siégé sur ton trône pour juger selon la justice. Tu as menacé les peuples païens. Tu as fait périr le méchant et effacé son souvenir pour toutes les générations. Plus d'ennemis, ils sont ruinés à tout jamais, car tu as renversé leur ville, le souvenir en est perdu. L'Éternel siège pour toujours. Voici, il a dressé son trône pour exercer ses jugements. C'est lui qui gouverne le monde avec droiture et équité, qui prononce le jugement avec justice sur les peuples. Oui, l'Éternel est un refuge pour ceux que l'on opprime, un lieu fort en temps de détresse. C'est pourquoi ceux qui te connaissent ont placé leur confiance en toi. Car toi, jamais tu ne délaisses, ô Éternel, celui qui se tourne vers toi. Célébrez par des chants l'Éternel qui siège en Sion et proclamez parmi les peuples ses hauts faits. Car il poursuit les meurtriers et se souvient de leurs victimes. Jamais il n'est indifférent aux cris des opprimés. Éternel, aie pitié de moi. Vois l'affliction où m'ont réduit ceux qui me vouent leur haine. C'est toi qui me fais remonter des portes de la mort pour que je publie tes louanges aux portes de ceux qui habitent la ville de Sion et que je sois dans l'allégresse pour ton œuvre de délivrance. Les peuples païens tombent dans la fosse qu'ils avaient creusée de leurs mains. Leurs pieds se prennent dans le piège qu'ils avaient tendu en cachette. L'Éternel a montré qui il était. Il fait justice et il prend le méchant à son propre filet. Que les méchants s'en aillent au séjour des morts, tous les peuples païens qui ne se soucient pas de Dieu. Mais Dieu n'oublie pas à jamais les pauvres. L'espoir des affligés ne sera pas toujours déçu. Éternel, lève-toi, que l'homme ne triomphe pas. Fais comparaître devant toi les peuples païens pour qu'ils soient jugés. Frappe-les de terreur, ô Éternel, et que ces peuples sachent qu'ils ne sont que des hommes. Psaume 30. Je te loue, ô Éternel, car tu m'as tiré du gouffre. Tu n'as pas permis que mes ennemis se réjouissent à mes dépens. Éternel, mon Dieu, je t'ai appelé à mon aide et tu m'as guéri. Éternel, tu m'as fait échapper au séjour des morts. Tu m'as rendu à la vie en m'évitant de rejoindre les gens qui descendent au tombeau. Chantez donc à l'Éternel, vous tous qui lui êtes attachés. Apportez-lui vos louanges, proclamez sa sainteté. Son courroux dure un instant, sa faveur est pour la vie. Si, le soir, des pleurs subsistent, au matin, la joie éclate. Je vivais paisiblement et je me disais, je ne tomberai jamais. Éternel, dans ta faveur, tu avais fortifié la montagne où je demeure. Tu t'es détourné de moi et je fus désemparé. J'ai crié vers toi, Éternel, et j'ai imploré ta grâce, ô Seigneur. Si je descends dans la tombe, si je meurs, quel avantage en retires-tu ? Celui qui n'est plus que poussière, peut-il te louer encore? Peut-il proclamer ta fidélité? Écoute, Éternel, aie pitié de moi. Éternel, viens à mon aide. Tu as transformé mes pleurs en une danse de joie, et tu m'as ôté mes habits de deuil pour me revêtir d'un habit de fête, afin que, de tout mon cœur, et sans me lasser, je te chante. Éternel, mon Dieu, je te louerai à jamais. Psaume 95. Venez, crions notre joie en l'honneur de l'Éternel.
Acclamons notre rocher, car il est notre sauveur. Présentons-nous devant lui avec des prières de reconnaissance. Acclamons-le en musique. L'Éternel est le grand Dieu. Il est le grand roi au-dessus de tous les dieux. C'est lui qui tient dans sa main les profondeurs de la terre, et les cimes des montagnes sont aussi à lui. À lui appartient la mer. C'est lui qui l'a faite. À lui est le continent. Ses mains l'ont formé. Venez et prosternons-nous. Ployons les genoux devant l'Éternel qui nous a créés. Il est notre Dieu. Nous sommes le peuple de son pâturage, le troupeau que sa main conduit. Aujourd'hui, si vous entendez sa voix, ne vous endurcissez pas comme à Mériba, comme au jour de l'incident de Massa dans le désert, où vos ancêtres m'ont provoqué, voulant me forcer la main, bien qu'ils m'aient vu à l'action. Pendant 40 ans, j'ai éprouvé du dégoût pour cette génération, et j'ai dit alors, c'est un peuple égaré par son cœur, et qui ne fait aucun cas des voies que je lui prescris. C'est pourquoi, dans ma colère, j'ai fait ce serment. Ils n'entreront pas dans le lieu de repos que j'avais prévu pour eux. Psaume 100. Acclame l'Éternel, ô terre tout entière. Servez l'Éternel avec joie. Entrez en sa présence avec des chants joyeux. Sachez que c'est l'Éternel qui est Dieu. C'est lui qui nous a fait, nous lui appartenons. Et nous sommes son peuple, le troupeau qu'il fait paître. Avancez par ses portes avec reconnaissance. Entrez dans ses parvis en chantant ses louanges. Rendez-lui votre hommage, bénissez-le. Car l'Éternel est bon, car son amour dure à toujours, et sa fidélité s'étendra d'âge en âge. Cinquième livre des psaumes. Psaume 107. Célébrez l'Éternel, car il est bon, car son amour dure à toujours. Qu'ils le proclament, tous ceux que l'Éternel a délivrés, qu'il a sauvés des mains de l'oppresseur et qu'il a rassemblés de tout pays, de l'Est, de l'Ouest, du Nord et du Midi. Les uns erraient dans le désert où il n'y a personne, sans trouver le chemin d'une ville habitée. Ils étaient affamés, ils avaient soif et ils étaient tout près de défaillir. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel, et il les délivra de leurs angoisses. Il les mena par un chemin tout droit, et les dirigea vers une ville habitable. Qu'il loue donc l'Éternel pour son amour, pour ses merveilles en faveur des humains. Il a désaltéré les assoiffés, il a comblé de biens les affamés. D'autres se trouvaient dans des lieux où régnaient d'épaisses ténèbres et l'obscurité la plus noire, enchaînés dans la misère et les fers pour avoir bravé les commandements de Dieu et méprisé les desseins du Très-Haut. Il les humilia en les astreignant à un dur labeur. Ils succombaient, privés de tout secours. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel et il les délivra de leurs angoisses. Il les fit sortir des lieux sombres et ténébreux, il rompit les liens qui les retenaient. Qu'il loue donc l'Éternel pour son amour, pour ses merveilles en faveur des humains, car il a brisé les portes de bronze et il a rompu les verrous de fer. Des insensés, vivant dans le péché, s'étaient rendus malheureux par leur faute. Tout aliment répugné à leur bouche, ils approchaient des portes de la mort. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel, et il les délivra de leurs angoisses. Il dit un mot et les guérit, et il les fit échapper à la tombe. Qu'il loue donc l'Éternel pour son amour, pour ses merveilles en faveur des humains, et qu'il lui offre des sacrifices de reconnaissance, qu'avec des cris de joie, il raconte ses œuvres. D'autres s'étaient embarqués sur la mer, dans des bateaux, et ils vaquaient à leurs occupations sur de profondes eaux. Ceux-là ont vu les œuvres de l'Éternel et ses prodiges sur la haute mer. À sa parole, il fit lever un vent impétueux qui souleva les flots. Tantôt ils étaient portés jusqu'au ciel, tantôt ils retombaient dans les abîmes, et ainsi, mis à mal, ils défaillaient. Pris de vertige, ils titubaient comme ivres, et tout leur savoir-faire s'était évanoui. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel, et il les délivra de leurs angoisses. Il calma la tempête, et fit taire les flots qui s'étaient soulevés contre eux. Ce calme fut pour eux cause de joie, et Dieu les guida au port désiré. Qu'ils louent donc l'Éternel pour son amour, pour ses merveilles en faveur des humains. Qu'ils disent sa grandeur dans l'assemblée du peuple, et qu'ils le louent au conseil des autorités. Il peut faire tarir les fleuves et les transformer en désert, ou changer les sources d'eau en lieux secs. D'un sol fertile, il fait une saline,
quand ses habitants pratiquent le mal. Mais il change aussi le désert en lac et la terre aride en source d'eau vive, et il y établit ceux qui ont faim, pour qu'ils y fondent une ville habitable, qu'ils ensemencent des champs et plantent des vignes qui porteront des fruits en abondance. Il les bénit en sorte qu'ils se multiplient et il ne laisse pas décroître leur bétail. D'autres sont réduits à un petit nombre, écrasés sous le poids de l'oppression, du malheur et de la souffrance. Dieu répand le mépris sur les puissants, les fait errer dans un désert sans route. Mais il délivre le pauvre de la détresse et rend les familles fécondes comme le petit bétail. Les hommes droits le voient et ils s'en réjouissent, mais toute méchanceté a la bouche close. Que celui qui est sage prête attention à tout cela et qu'il médite sur l'amour de l'Éternel. Psaume 9. Je te louerai, ô Éternel, de tout mon cœur. Je veux raconter tes merveilles. Par toi, j'exulte d'allégresse. Je te célèbre par des chants, ô Dieu très haut. Mes ennemis prennent la fuite. Sous tes coups, ils vont trébucher. Ils vont périr devant ta face. Tu m'as rendu justice et tu as défendu mon droit quand tu as siégé sur ton trône pour juger selon la justice. Tu as menacé les peuples païens. Tu as fait périr le méchant et effacé son souvenir pour toutes les générations. Plus d'ennemis. Ils sont ruinés à tout jamais, car tu as renversé leur ville, le souvenir en est perdu. L'Éternel siège pour toujours. Voici, il a dressé son trône pour exercer ses jugements. C'est lui qui gouverne le monde avec droiture et équité, qui prononce le jugement avec justice sur les peuples. Oui, l'Éternel est un refuge pour ceux que l'on opprime, un lieu fort en temps de détresse. C'est pourquoi ceux qui te connaissent ont placé leur confiance en toi. Car toi, jamais tu ne délaisses, ô Éternel, celui qui se tourne vers toi. Célébrez par des chants l'Éternel qui siège en Sion et proclamez parmi les peuples ses hauts faits. Car il poursuit les meurtriers et se souvient de leurs victimes. Jamais il n'est indifférent aux cris des opprimés. Éternel, aie pitié de moi. Vois l'affliction où m'ont réduit ceux qui me vouent leur haine. C'est toi qui me fais remonter des portes de la mort pour que je publie tes louanges aux portes de ceux qui habitent la ville de Sion et que je sois dans l'allégresse pour ton œuvre de délivrance. Les peuples païens tombent dans la fosse qu'ils avaient creusée de leurs mains. Leurs pieds se prennent dans le piège qu'ils avaient tendu en cachette. L'Éternel a montré qui il était. Il fait justice et il prend le méchant à son propre filet. Que les méchants s'en aillent au séjour des morts, tous les peuples païens qui ne se soucient pas de Dieu. Mais Dieu n'oublie pas à jamais les pauvres. L'espoir des affligés ne sera pas toujours déçu. Éternel, lève-toi, que l'homme ne triomphe pas. Fais comparaître devant toi les peuples païens pour qu'ils soient jugés. Frappe-les de terreur, ô Éternel, et que ces peuples sachent qu'ils ne sont que des hommes. Psaume 30. Je te loue, ô Éternel, car tu m'as tiré du gouffre. Tu n'as pas permis que mes ennemis se réjouissent à mes dépens. Éternel, mon Dieu, je t'ai appelé à mon aide et tu m'as guéri. Éternel, tu m'as fait échapper au séjour des morts. Tu m'as rendu à la vie en m'évitant de rejoindre les gens qui descendent au tombeau. Chantez donc à l'Éternel, vous tous qui lui êtes attachés. Apportez-lui vos louanges, proclamez sa sainteté. Son courroux dure un instant, sa faveur est pour la vie. Si, le soir, des pleurs subsistent, au matin, la joie éclate. Je vivais paisiblement et je me disais, je ne tomberai jamais. Éternel, dans ta faveur, tu avais fortifié la montagne où je demeure. Tu t'es détourné de moi et je fus désemparé. J'ai crié vers toi, Éternel, et j'ai imploré ta grâce, ô Seigneur. Si je descends dans la tombe, si je meurs, quel avantage en retires-tu ? Celui qui n'est plus que poussière, peut-il te louer encore? Peut-il proclamer ta fidélité? Écoute, Éternel, aie pitié de moi. Éternel, viens à mon aide. Tu as transformé mes pleurs en une danse de joie, et tu m'as ôté mes habits de deuil pour me revêtir d'un habit de fête, afin que, de tout mon cœur, et sans me lasser, je te chante. Éternel, mon Dieu, je te louerai à jamais.
Psaume 95. Venez, crions notre joie en l'honneur de l'Éternel. Acclamons notre rocher, car il est notre sauveur. Présentons-nous devant lui avec des prières de reconnaissance. Acclamons-le en musique. L'Éternel est le grand Dieu. Il est le grand roi au-dessus de tous les dieux. C'est lui qui tient dans sa main les profondeurs de la terre, et les cimes des montagnes sont aussi à lui. À lui appartient la mer, c'est lui qui l'a faite. À lui est le continent, ses mains l'ont formé. Venez et prosternons-nous, ployons les genoux devant l'Éternel qui nous a créés. Il est notre Dieu, nous sommes le peuple de son pâturage, le troupeau que sa main conduit. Aujourd'hui, si vous entendez sa voix, ne vous endurcissez pas comme à Mériba, comme au jour de l'incident de Massa dans le désert, où vos ancêtres m'ont provoqué, voulant me forcer la main, bien qu'ils m'aient vu à l'action. Pendant 40 ans, j'ai éprouvé du dégoût pour cette génération, et j'ai dit alors, c'est un peuple égaré par son cœur, et qui ne fait aucun cas des voies que je lui prescris. C'est pourquoi, dans ma colère, j'ai fait ce serment. Ils n'entreront pas dans le lieu de repos que j'avais prévu pour eux. Psaume 100. Acclame l'Éternel, ô terre tout entière. Servez l'Éternel avec joie. Entrez en sa présence avec des chants joyeux. Sachez que c'est l'Éternel qui est Dieu. C'est lui qui nous a fait, nous lui appartenons. Et nous sommes son peuple, le troupeau qu'il fait paître. Avancez par ses portes avec reconnaissance. Entrez dans ses parvis en chantant ses louanges. Rendez-lui votre hommage, bénissez-le. Car l'Éternel est bon, car son amour dure à toujours, et sa fidélité s'étendra d'âge en âge. Cinquième livre des psaumes. Psaume 107. Célébrez l'Éternel, car il est bon, car son amour dure à toujours. Qu'ils le proclament, tous ceux que l'Éternel a délivrés, qu'il a sauvés des mains de l'oppresseur et qu'il a rassemblés de tout pays, de l'Est, de l'Ouest, du Nord et du Midi. Les uns erraient dans le désert où il n'y a personne, sans trouver le chemin d'une ville habitée. Ils étaient affamés, ils avaient soif et ils étaient tout près de défaillir. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel, et il les délivra de leurs angoisses. Il les mena par un chemin tout droit, et les dirigea vers une ville habitable. Qu'il loue donc l'Éternel pour son amour, pour ses merveilles en faveur des humains. Il a désaltéré les assoiffés, il a comblé de biens les affamés. D'autres se trouvaient dans des lieux où régnaient d'épaisses ténèbres et l'obscurité la plus noire, enchaînés dans la misère et les fers pour avoir bravé les commandements de Dieu et méprisé les desseins du Très-Haut. Il les humilia en les astreignant à un dur labeur. Ils succombaient, privés de tout secours. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel et il les délivra de leurs angoisses. Il les fit sortir des lieux sombres et ténébreux, il rompit les liens qui les retenaient. Qu'il loue donc l'Éternel pour son amour, pour ses merveilles en faveur des humains, car il a brisé les portes de bronze et il a rompu les verrous de fer. Des insensés, vivant dans le péché, s'étaient rendus malheureux par leur faute. Tout aliment répugné à leur bouche, ils approchaient des portes de la mort. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel, et il les délivra de leurs angoisses. Il dit un mot et les guérit, et il les fit échapper à la tombe. Qu'il loue donc l'Éternel pour son amour, pour ses merveilles en faveur des humains, et qu'il lui offre des sacrifices de reconnaissance, qu'avec des cris de joie, il raconte ses œuvres. D'autres s'étaient embarqués sur la mer, dans des bateaux, et ils vaquaient à leurs occupations sur de profondes eaux. Ceux-là ont vu les œuvres de l'Éternel et ses prodiges sur la haute mer. À sa parole, il fit lever un vent impétueux qui souleva les flots. Tantôt ils étaient portés jusqu'au ciel, tantôt ils retombaient dans les abîmes, et ainsi, mis à mal, ils défaillaient. Pris de vertige, ils titubaient comme ivres, et tout leur savoir-faire s'était évanoui. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel, et il les délivra de leurs angoisses. Il calma la tempête, et fit taire les flots qui s'étaient soulevés contre eux. Ce calme fut pour eux cause de joie, et Dieu les guida au port désiré. Qu'ils louent donc l'Éternel pour son amour, pour ses merveilles en faveur des humains. Qu'ils disent sa grandeur dans l'assemblée du peuple, et qu'ils le louent au conseil des autorités.
Il peut faire tarir les fleuves et les transformer en désert, ou changer les sources d'eau en lieux secs. D'un sol fertile, il fait une saline quand ses habitants pratiquent le mal. Mais il change aussi le désert en lac et la terre aride en source d'eau vive, et il y établit ceux qui ont faim, pour qu'ils y fondent une ville habitable, qu'ils ensemencent des champs et plantent des vignes qui porteront des fruits en abondance. Il les bénit en sorte qu'ils se multiplient et il ne laisse pas décroître leur bétail. D'autres sont réduits à un petit nombre, écrasés sous le poids de l'oppression, du malheur et de la souffrance. Dieu répand le mépris sur les puissants, les fait errer dans un désert sans route. Mais il délivre le pauvre de la détresse et rend les familles fécondes comme le petit bétail. Les hommes droits le voient et ils s'en réjouissent, mais toute méchanceté a la bouche close. Que celui qui est sage prête attention à tout cela et qu'il médite sur l'amour de l'Éternel.